Ang istorya sang Tikong Kadlem, nag-lisensya raya si paiborong kay bulawon ng asawa na nga sa pagkaaga mga yamsanda. Pag abot nanda sa talon, nagsagad ka tinaghol dya si Tikong Kadlem to sa talon mo to gin bonal ni paiborong ka bangkaw si Tikong Kadlem nga way mati sapat yang nakita di sa sagar taghol muto sinaka ni paiborong kag pukanon tong kawayan nga way sa nakamaan nga ang kawayan ginahigtan makabagting ka bergsak ti pagtumba ka kawayan kundi ilubupok ang warning device abi bergsak ang pagtawag nga nagpurugatak ya bergsak nakibot si makabagting nga nagkaturog ito muna sinoy mapaha-paha man magpukan kaburiraw kung kawayan nga para nublihan ko para kay anggay luon-luon kay mama ang makalibho nga tatay nanda ito nagbual si makabagting ka bangkaw ag naanad kamo na hayadturan ta kamo diyan na kamugid man ya makaas man ang nagpukan ka buriraw kung kawayan kun malyag ka baydan kun lang ang buriraw nga kawayan ka bulawan timo to naghalakha kuno ya mowa nga mana anuhon ko muna ang bulawan mong ibayad ginaatep ko lang gani ito sa akong balay ya bulawan in nga masampet masagasa si buyong makabagting sa buriraw nga kawayan Inden makurukotok si buyong makabag tinginden gakukuton ko gasipad-siparen ko say buyong dumaraeg si buyong paiburong kamu gali matemha kamoy matehad kaghinden inyong kamaen buriraw ko